Emkhatsini webaphrofethi baSimakadze. Kodvwa Bhali unebaphrofethi labangema-450. Swati siyabhedza bazalwane, asikhulumeni lo, asesiyiqoqe le ndzaba. Swati siyabhedza bazalwane, akuzange nje Swati akusizo Swati, nami esikolweni ngasifundza Swati, akusizo lesi, but anyway, chubeka. Hawu, umhlolo ongaka mara. Siletheleni tinkunzi letimbili. Abatikhetsele ibe yinye, bayicobe ibe ngemacatsa, bese bawabeka etikwetinkhuni, kodvwa umlilo bangawokheli. Nami ngitawulungisa lena lenye inkunzi ngiyibeke etikwetinkhuni, kodvwa umlilo ngingawokheli. Nine nitawube senibita libito laloNkulunkulu wenu, nami ngibite libito laSimakadze. LoNkulunkulu loyawuphendvula ngemlilo, nguyena anguNkulunkulu sibili. Okay, siyabonga. Pastor Perfect, can you pray for us? Mnike mic asithandaze. Now, now. Amen. Father, we thank you for your word. In the name of Jesus Christ, the Son of the living God, enlighten it in our lives, O God. Lende Nkosi lingene lishicilele etimpilweni tetfu silicondze Nkosi live. In the name of Jesus Christ we pray. Amen. Amen. Hallelujah. I'm gonna just give a title to the message of today. Ngitawuniketa ke sihloko ke kulombiko ke wanamhla. I want to say the mystery of the altar Ngitawutsi ke imfihlakalo ke yeli-altar. Or the mystery of altars. Imfihlakalo ke yema-altar. Hallelujah. I'm smiling because people that are watching me on social media, Ngiyahlekelela ngoba abantu labangibuka bangibukelako lapha ku social they are theologians. Bangiwo lama theologians. So when they see the clip that says the mystery, they will be attacking me over the word mystery. Amen. Bababona nje le clip nje lethi ke mystery batangihlasela ke ngaloko. Because they say things have been revealed in Christ. Ngoba Amen. Bathi bona tintfo setembuliwe kuKristu. Hallelujah. So I'm not going to debate the theology of that word. Ngeke ngiphikisane ke ngale But theology. let's stick to our obtuse language, our uneducated language. Asesigcile ke kule lelwimi lwethu ke lelude ke kufundza. Amen. Amen. Let's say the mystery Asithi ngemfihlakalo of altars or of the altar. Yema altari noma ke yeli yeli Let me preface this by saying, Asengicale ngekuthi you see, as long as we don't have people like Elijah in the nation of Swaziland, Thine nje masite ke bantu labafana na Elijah eveni linjengaleli lakaNgwane, we will always have programs like People and Places, sitawuhlale njalo sinetinhlelo letifana naleti ta People and Places, where true prophets are void. La khona abaprofethi mbamba bangekho. You see by programs of debates about who God is. Uyobe sibona ke ngetinhlelo tenkhulumo mpikiswano lapho khona kubutana ngaNkulunkulu khona. I will repeat that. Ngitakuphindza lo. Where true prophets are lacking, La abaprofethi mbamba baswelakele you khona, see by programs on TV ubona ngetinhlelo ku TV where people la khona abantu are debating benta inkhulumo mpikiswano whether God is God ngekuthi uNkulunkulu uNkulunkulu na or ancestors are God. Noma ke emadloti aboNkulunkulu na. Amen. Amen. If you see those debates on TV, Uma ubona le nkulumo mpikiswano leyo lapha ku then you know so uyati ke lapho that there are no true prophets in the nation. Kuthi kude baprofethi mbamba ke. So if you can ask me, Uma ungangibuta mina, are there real anointed prophets in Swaziland? Bakhona yini baprofethi mbamba labagcotshiwe la? Based on this statistic, Sisusela ke kule statistic lesi. Amen. Amen. Based on this calculation, Sisusela ke kulokubala lokho, I can boldly say ngingasho ngesibindi either there are no prophets in Swaziland ngenta ukuthi kude baprofethi la kaNgwane or they are in hiding. Noma ke babhacile. Are you hearing me? Niyangiva na? Or let me throw an olive branch by saying maybe, hallelujah, Amen. There are no Elijah types of prophets. Mhlambe ngangisho ngokuthi mhlambe kude ke baprofeti abafana naElijah. Radical prophets. Baprofeti nje labanenkhani nje. Prophets that can face a king. Bantfu labangabhekana nenkosi. Prophets that can face a chief. Bantfu labangabhekana na chief. Prophets that can say they won't be reigning in the nation. Bantfu labangathi ke kutawaba betivula kuleli. And then rain and there is no rain. Imvula vele ingabi khona. Prophets that can call fire from heaven in the sight of everyone. Labangabita umlilo lovela ezulwini wonke umuntu abuka. So when there are no true prophets in the nation, Nakude baprofeti baba evele. Usually esikhathini you see by the plethora of many false prophets. Ubona ke ngalokwenza ke kwebaprofeti Then ba. you know Bese soyazi that there are no true prophets in the nation. Kuthi kude baprofeti baba ke. You see by the programs like people and places. Ubona ke ngetinhlelo lefana nabo people and places. Where someone who is a Christian Nakho longumKristu and someone who is a Christian mixture of ancestors. Lo bhica buKristu nebudloti. Right? Amen. Debating. Baba benta inkulumo mpikiswano. But a person who serves ancestors Kodwa umuntu ke yena lokhonta emadloti cannot stand angeke eme and debate enta inkulumo mpikiswano with a true Christian. Nemuntu longumKristu. Never, it can never happen. Ngeke sekwenteke lokho. Why? Because a true prophet of God Then ngoba uprofeti baba will say, you know what? Utawuthi uyabona ke. The kingdom of God Umbuso waNkulunkulu is not a matter of words. Awusiyo into yemagama. Hallelujah. Amen. Let's put words aside. Asibeke amagama eceleni. Let's pray now. Asithandaze nyalo. When we say amen, masithi amen. Let the liar die. Lo lomcambi makakafe. Simple. Kalula kanjalo nje. Then you know. So yathi ke lapho. Bona ngendoda igoba umsila. Amen. Hallelujah. Then you know there is a true prophet. So yathi ke lapho sine prophet ba. In Nigeria. In Nigeria. Hallelujah. Amen. There was once a man. Kwake kwaba nendvodza. Who was a true prophet. Lebe prophet ba. By the name of Benson Idahosa. Kuthiwa ke Benson Idahosa. When witch doctors and sangomas Naba betinyanga netangoma and devil worshippers nalaba labakhonta Satan. Hallelujah. Amen. When they challenged Uma ba uma the church of God ba and saying that there is no God, bathi ke kude trying to promote their things on TV, bazama ukukhuthaza tintfo tabo ku one man Indvodza yinye by the name of Benson Idahosa kuthiwa Benson Idahosa challenged yabhekana a great sangoma of Nigeria yabhekana nesangoma lesatiwako lesikhulu eNigeria and said, I'm going to pray now. Wathi ke mina ngawuthandaza And you're going to die now. Wena utawufa nyalo. And the sangoma thuthumela. Lesangoma sesaba ke. He trembled up to the man of God. Wachachatela embi kwalenceke yaNkulunkulu. And he was like, man of God, I'm sorry. Wathi nceke yaNkulunkulu ngiyaxolisa. We need men of God. Sidzinga tinceku taNkulunkulu. Yes. Men of God that will say, hey, if you don't repent, Tinceku taNkulunkulu letawuthi nawungaphenduki, you will die by next week. Utawufa kuleli viki letawo. This is not my message today. Akusiyo umlayeto wami namhla lo. But I'm just prefacing it. Kodwa ke ngenta singeniso nje. Hallelujah. Hallelujah. I'm showing you Ngiyanikhombisa that we need to pray for the true prophetic ministry ukuthi kumele sithandazele lenkonzo mbamba yeprofeti to come back. Ukuthi ibuye. Not this can I prophesy joke. But Hayi lo mdlalo wakho ukuthi can I prophesy. Are you hearing me? Ngiyangiva. Not this go deeper Papa joke. Hayi lento yabo go deeper. Are you hearing me? Ngiyangiva. We need real prophets Singabaprofeti that are baba fixing real issues. labalungisa tinkinga baba. Not like this boy who once prophesied on TV. Hayi lo mfana lo wake waprofetha ku TV And then threw the mic down. Wabe sewulahla imic phasi. Ngeke nkulunkulu uyilahla ngoba iyadura. Amen. Hallelujah. Pa. Wabe sewuyijijela phasi. Babamba. Amen. Hallelujah. Not that stuff. Baba. Hayi lento leyo ke. Real prophetic ministry. Inkonzo baba yeprofeti. Labo nje bekufakwa libhande. Amen. Hallelujah. Glory to God. Amen. Now, I want to talk about altars. Ngifuna ukukhuluma ngema-altari. Life Impilo is a battle of altars. Iyimpi yema-altari. I will repeat that. Ngitakuphindza ke. Life Impilo ke is a battle iyimpi of altars. yema-altari. You might be stuck in life Ungaba mlomo endzawonye empilweni because of an altar ngenxa nje altari that is working against you. Lelisebenta limelane nawe. Because life Ngoba impilo is a battle iyimpi ikulwa of altars. kwema-altari. The lesser altar Leli altari ngekubancane will kwalo, show litawukhombisa by the type of defeat that you experience in your life. Ngekuhlulwa lokubonako empilweni yakho. In Lutselutse, La kuLutselutse, there are altars. Kunema-altari. Evil altars. Ema-altari lama. Hallelujah. Amen. Because life Ngoba impilo ke is a battle of altars. ikulwa kwema-altari. Let me show you something, Bazalwane. Asenginikhombise lokhu. Your progress in life, Kuye embili kwakho your life in general, impilo yakho nje is regulated yona ikalwe on an altar somewhere. ikalwe e-altare lithide endaweni thide. Your life is controlled. Impilo yakho ilawulwa It is remote controlled yona ibuswa kuthi by an altar ibuswa li-altare somewhere. lelisendaweni thide. Are you hearing what I'm saying? Amen. Are you hearing what I'm saying? Hallelujah. So if you are a person Nangabe umuntu that is without an altar, ote you are a danger to yourself. wena uyingoti kuwe And you are a danger to your family. futhi uyingoti nasemphilweni Because life ngoba impilo is a battle of altars. ikulwa kwema-altare. If you want to succeed in life, Ufuna kuphumelele you empilweni don't need anything. awudzingi lokunye You need an altar. udzinga i-altare. Oh, hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Listen to me. If you want to succeed in life, Mawufuna kuphumelele you empilweni don't even need my bottle of oil. awudzingi nelibhodlela You need an altar. udzinga i-altare Because life ngoba impilo is a battle. ikulwa And that battle lokho kulwa is lokho fought on an altar. kuliwa lapha e-altareni. An altar I-altare on the earth la emhlabeni is the throne of God. kunesihlalo saNkulunkulu. Let me repeat that. Akuphindze Your altar i-altare la is the throne of God. kunesihlalo So if you kneel on the altar, oguqa lapha if you have an altar, unalo then you i-altare have a throne wena ngesona for sihlalo God to sit in. isihlalo sekuNkulunkulu Because God doesn't sit ngoba anywhere. uNkulunkulu ahlala noma He sits on an altar. uhlala God doesn't walk anywhere. uNkulunkulu akahambi noma The ngakuphi. portal that opens for God Isango lelivulekela is an uNkulunkulu altar. i-altar. So without an altar, Ude i-altar God has no access. uNkulunkulu ude la In your life. empilweni yakho Because spirits, ngoba they imimoya come through an altar. ita nge-altare. They come through an altar. Eta nge-altare. So if you don't have an altar, Ude i-altare. glory to God, Hallelujah. you might be controlled somewhere else Mhlawumbe khona la ubuswa khona in another altar. le kulelinye i-altare You are not doing yourself a favor awutendeli umusa ke wena by not having an altar in your life. ngekuthi ube bede i-altare empilweni Because life ngoba impilo is a battle ikulwa of altars. kwema-altare. Now, when you look in the scriptures, Uma ubuka embhalweni ke since the beginning, for lack of a better word, to spirituality. kusukela ekucaleni nje kwaletakamoya. Hallelujah. Amen. Since the beginning, say, of Adam, Kusukela ekucaleni nje ko-Adam after the fall, emva the kokuwa first thing that we see into ekucala after esiyibona the fall of Adam emva kokuwa is kwa-Adam the enacting of an altar. ngulokusukunyiswa kwe-altare. Hallelujah. Amen. An altar The altar was erected the first time lalimiswa nje kwecala after the fall of Adam lamiswa emva as a place of meeting njengendzawo yokuhlangana between God and man. emkhathini waNkulunkulu. And that was the altar Kwakuyi-altare ke of leyo Cain and Abel. laKhayini na-Abel. From that time, Kusukela kuleso we sikhathi see different altars. sibona ama-altare We ahlukene. see the altar of Noah. Sibona i-altare laNowa. We see the altar of Abraham. Sibona i-altare la-Abraham. Different altars. Ama-altare ahlukene. We see the altar of David. Sibona i-altare laDavide. Every great man Yonke indvodza that lenkulu ever lived on the earth eyake yaphila had emhlabeni an altar. yayineli-altare. So I surmise, I conclude, Ngiyagcina. hallelujah, Hallelujah. that everyone Kokuthi wonke who umuntu wishes to leave a mark on the earth, lofuna kushiya limaki lamhlabeni. everyone Wonke umuntu who wishes to be great upon the earth lofuna kuba mkhulu emhlabeni must have a certain altar. kumele abe ne-altare thina. It is the way of the Spirit. Indlela The way yakamoya. of the Spirit Indlela yakamoya. is that you must have an altar. Ukuthi kumele kube And your ne-altare. altar Ukuthi i-altare must face kumele libheke other altars. libheke lamanye Oh, ama-altare. are you hearing me? Niyangiva na? Oh, hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Israel had an altar. Israel beka ne-altar. There are two altars. Ema-altare amabili. They had an altar outside of the tabernacle. Beka ne-altare lengephandle And they had an altar inside of the tabernacle. ne-altare They had a public altar. Beba ne-altare lawo. And they had a private altar. Bese baba ne-altare lelifihlakele ke. Hallelujah. Because as a believer, Njengoba you ungumzalwane must have a public altar kumele ube ne-altare leli and you must have a private altar. bese uba naleli elisithekile ke. Hallelujah. Let me define an altar. Asengichaze kabanti. I'm going to give you a definition Ngitaniniketa inchazelo that you probably don't expect. le mhlambe awukayigazi. What is an altar in the New Testament? Yini i-altare leTestamente lelisha? An altar. altar Li-altari is the active relationship ngulobudlelwane lobuphilako that a person has le umuntu lanabo with the Holy Spirit. namoya longcwele. I will repeat that. Simple explanation. Incazelo leliwu. An altar Li-altari in the New Testament eTestamenteni is not a stone. akusilo litshe. Asisiguqo, ne? Hallelujah. An altar Li-altari in the New Testament eTestamenteni is elisha the active relationship kulobudlelwane lobuphilako that a person has le umuntu anabo with the Holy Spirit. namoya longcwele. That relationship, Konje ke budlelwane that relationship lobo budlelwane lobo is it serves bona benta ke as your altar on the earth buba li-altari lakho and it lamhlabeni. fights futhi against liyakulwela all demonic altars. libhekane nawo onke So you are not protected wena ukavikeleki by some altar on the mountain. li-altari sithensa You are protected wena uvikelwe by your active relationship ubudlelwane la bakho with the Holy Spirit. namoya longcwele And the job of the devil lo msebenzi wasathane is to try ukuthi azame and kill the relationship. abulale lobo budlelwane He can never touch you ngeke akhone ukukuthinta as long as that relationship is alive. wena nje lobo budlelwane bakho namoya longcwele mabusaphila Touch your neighbor, say, protect the altar. sinza makhelwane ukuthi uthi vikela lelo altari Protect the altar. livikele leli altari Some of you, labanye benu because here's the thing, Bazalwane. nayi ke indzaba Everyone that is here wonke umuntu lona was given an altar waniketwa li-altari when you receive Jesus. la nawumukela Jesu You have an altar. unalo li-altari Everyone here. wonke umuntu la Because your altar ngoba li-altari is the presence of the Holy Spirit libukhona bamoya longcwele in your life. empilweni yakho Your job umsebenzi wakho is to fend that presence, uthi ke uvusetelele lobo bukhona is to grow, nurture that presence, uthi ke unakekele lobo is to bukhona protect that uthi presence. uvikele lobo That is your job. umsebenzi wakho That job, that presence, lobo bukhona lo that fire of the Holy Spirit loyo mlilo wamoya longcwele is your altar. li-altari lakho That is why ngikho ke when Paul explains this issue of altars Pawula makachaza le ndzaba yema-altari in the book of Romans, chapter 12, encwadzini yabaseroma verse 1, livesi he says, I beseech you, brethren, uthi ngiyanincenga bazalwane by the mercies of God, ngemusa to waNkulunkulu offer your bodies ukuthi ninikele ngemitimba as yenu a living sacrifice. njengemhlatshelo lephilako Notice that he's saying a living sacrifice. naka ukuthi ke uthi imihlatshelo lephilako And we know siyathi that ke sacrifices ukuthi imihlatshelo are given to the altar. inikelwa lapha But e-altareni in the New Testament, kodwa eTestamenteni your body, umtimba which wakho is given as a living sacrifice, lonikelwa wona njengemhlatshelo ophilayo is not given to an altar. awunikelwa It's e-altareni given to the Holy Spirit. unikelwa kumoya In another place, he says, kule indzawo Don't uthi you know anadi that your ukuthi bodies imitimba are yenu a temple of the Holy Spirit? It has been given, unikelwa offered to unikelwa the Holy Spirit. umoya So longcwele your relationship ubudlelwane bakho with the Holy Spirit namoya in longcwele the body kulo mtimba wakho is your altar. ngilo ke li-altari lakho lelo Once your altar is dead, li-altari lakho lafa then you will start going to other altars. utawucala ke lapho uye kulamanye ama-altari Let me show you something. asenginikhombise lokhu When you see a musician, uma ubona umusician Hallelujah. amen when you see a musician uma ubona lo lohlabela Singing. ahlabela in a place that is dirty, endzaweni lengcolile in a dirty altar, e-altari if lengcolile you see a person uma ubona umuntu who claims to be a Christian lothi yena ungumkrestu ministering in an altar that is not of God akhonda kuleli altari lelingasila nkulunkulu and without being affected, futhi ke angathikabete you ngalo must know ubovele wani that that person does not have an altar, kuthi lo muntu loyo ude li-altari which means lokusho ukuthi they don't have a relationship with the Holy Spirit. bede ebudlelwane namoya longcwele I spoke about relationships during the day. ngikhulume ngebudlelwane When I was speaking about points of conduct, mangikhuluma ke and I said that be careful ngathi caphela that you don't date a man or a woman uthi ungabi semathandweni ke nowesifazane who uses muti, losebenzisa umuthi who uses iwasho, losebenzisa tiwasho who kneels on an altar of ancestors. loguca kuleli altari lemadloti In other words, even if one oh, my baby daddy, ngalabanye I'm telling you as a prophet, ngiyakutshela njengemprofeti if you don't have a time, haleluya send him and please call me. Please call Sepeli. haleluya Yes, you are saving your life. usindzisa impilo yakho Amen. Amen. Don't worry about umntwana. Umntwana kumele amfide, angisho umntwana. ungakhathazeki ngempana Don't. Go in your life Ungahambi empilweni with a guy that kneels on the wrong altar. nemuntfu loguca e-altareni But let me put it this way now. Angikubeke ngale ndlela. Hallelujah. Amen. If you are in a relationship Mawusebudlelwaneni with a person nemuntfu that kneels on a demonic altar loguca e-altareni and it doesn't affect you, futhi ke angakutsikabeti you wena. don't have an altar. Wena ke ute i-altare. Yes. Amen. Hello. Hallelujah. Because when you have an altar, Ngoba nawuneli-altare when you have an altar, nawuneli-altare sometimes you don't run away from the person. ngalesi sikhathi akusiyo wena lobalekela lo They run away from you. yena nguye lobalekela wena. They're like something has changed. Bathi ke bona kunento leseyishintshile. When there are things Makunetintfo that are sleeping with you at night, letilala nawe that are ebusuku choking you at night, letikukhamaka check your ebusuku altar. hlola i-altare lakho. It might be Ngenteka that it's either you don't have an altar mhlambe ukuthi ute or i-altare your altar is weak. noma i-altare lakho libuthakathaka Because there are people ngoba who kunebantu are born again. labatelwe In other words, they have an altar, labaneli-altare but they don't strengthen the altar. kodwa leli-altare labo They abaliqinisi don't take care of the altar. abalinakekeli leli-altare. People who serve ancestors Bantfu labakhonta will emadlozini tell you you batakutshela need to go to your loved ones every now and then ukuthi kufuneka uye kulabo At the grave. le and emathembeni just clean. ubese uyaliklina ke. You understand? Hallelujah. They say there is a blessing Bathi ke bona in kunesibusiso cleaning the altar. ekutheni unakekele leli-altare. Are you hearing what I'm saying? Hallelujah. Now, why am I not teaching you about physical altars? Yini nginganifundise ngema-altare laphathekako? It's because a physical altar Lokuthi le-altare leliphathekako can be contaminated. lingangcoliseka. Are you hearing me? I Hallelujah. usually hear pastors, Ngivamise ukuva abafundisi some even my brothers in the ministry. labanye bomnakethu la khona la ku-ministry Hallelujah. Amen. You hear them saying, ubeva bathi I had an altar on the mountain bengineli-altare lapha and entabeni it was contaminated. labe seliyangcoliseka. And my question is why? Umbuto wami uthi leni Why do you even have an altar on the mountain? yini ube neli-altare entabeni? Because your altar Ngoba i-altare is la your relationship kulobu budlelwane that bakho is alive lobuphila with the Holy Spirit. namoya longcwele. Come on, somebody say, I have an altar. Thani ngineli-altare. Touch your neighbor, say, neighbor, you have an altar. Sinza makhelwane simakhelwane uneli-altare. Take care of the altar. Linakekele leli-altare. Mawona makhelwane akhuluma nesitulo. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Are you hearing what I'm saying? Ngiyakuva le nkusho. How are you taking care of the altar? Ulinakekela njani leli-altare? Because life Ngoba impilo is a battle of altars. ikulwa kwema-altare. So where we have read, La sifunze khona we find sikhaza a ngokuthi battle of altars. kunekulwa kwema-altare. The altar of Baal I-altare laBhali versus the altar of God. ibhekene ne-altare laNkulunkulu. Hallelujah. Amen. And they are saying Bathi ke lapho the altar leli-altare of the real God lalo Nkulunkulu will show litawukhombisa by that God. khombise loyo Nkulunkulu. Hallelujah. Amen. By that God answering by fire. Loyo Nkulunkulu akhombise ngekuthi aphendvule ngemlilo. That's how we will know. Sitawati kanjalo. Hallelujah. Amen. Glory to God. Hallelujah. In other words, Ngalamanye amagama altars ema-altare are designed akhelwe to bring results. futhi alethe imiphumela. And I believe that Ngiyakholwa the altar of Baal ukuthi i-altare lapha was working for many years. lalisebenza iminyaka It eminingi. did wonders for many years. Lalenta imimangaliso. But when it came to the altar of Kodwa Jehovah, maselifika kuleli altare when it laJehova, came to the altar of God, uma lifika kuleli the altare altar of Baal, i-altare had to lapha bow. bekumele ke lapho likhothame. So they were surprised Bona bamangala to a point that the Bible says kwaze kwafika lapho they started to cut themselves baqale ke lapho bathi because they were surprised. bamangala Why isn't the altar working? ukuthi leli altare alisasebenzi ngani. In other words, Ngalamanye amagama when you are a child of God, uma ungumntwana kaNkulunkulu the space where you live, la uhlala khona whether it's at home mhlambe kusekhaya or you are renting, mhlambe but uyarenta the space where you are, kodwa la ukhona khona every other altar onke ama-altare must amanye not work kumele angasebenzi because you are there. ngoba wena ukhona. If your relationship with God Bangabe ubudlelwane bakho is alive, buyaphila when you are walking uma uhamba on this street, lapha entabeni going to the shop, uya and esitolo the witch meets you, bese umthakathi uhlangana the witch must go back lo mthakathi kumele abuyele and wait for you to pass. akumele ukuthi That is uzowela. what it means. Ngiko ke Hallelujah. To have a living altar. kusho lokho ke kuba ne-altare leliphilako. That's how you know Ngilapho wathi khona that your altar is alive. i-altare lakho liyaphila. Oh, are you hearing me, saints? Ngiyangiva bazalwane. Are you hearing me, saints? Hallelujah. That's how you know Wathi that your kanjalo altar is alive. ukuthi i-altare lakho liyaphila. But if you are still crying about witches, Kodwa na usolo ukhala ngebathakathi oh, Pastor, they are bewitching me. umfundisi bangithakatha. Ah, bazalwane. It means your altar Kusho ukuthi i-altari is lakho either dead ngenteka ube lifile or it's weak. noma libuthakathaka. Hello. Hallelujah. Let me show you ways. Ase nginikhombise tindlela. Then we pray. Ways in which you can strengthen your altar. Tindlela longacinisa ngayo. Because you need it. Li-altari lakho. Your altar is your priority. Li-altari lakho lingilona. Your altar is your vault. Li-altari lakho It is, livault yakho. yeah, it is where you keep things safe. La ugcina khona tintfo tiphephile. Are you hearing me? Hallelujah. That is what your altar is. Li-altari lakho. Your altar is your economy. Li-altari lakho lingumnotho wakho. Amen. Hallelujah. When your altar is weak, Altari lakho malibuthakathaka. your economy is low. Umnotho wakho uba phasi nawo. Are you hearing me? Ngiyangiva na. That is what you must be concerned about. Kuloko lokumele ube mcoka ngakho. And don't allow anything Futhi ungavumeli or noma anyone noma umuntu to fiddle with your altar, ukuthi nje athinte to la-altari lakho. contaminate your altar. Ukuthi angcolise Keep yourself tigcine away from people ukhweshe or kubantu things noma that will tintfo contaminate your altar letitawungcolisa i-altari lakho or that will weaken your altar. noma letitawenta i-altari lakho libe buthakathaka. Are you hearing me? Ngiyangiva na. Glory to God. Nkulunkulu wakho. There are Christians Kunebazalwane that after they speak to you, after they speak to you, emva kokuba bakhulume because of their gossip ngenxa yokuhleba and kwabo their fault finding and all their lies, nekusola nemanga your abo altar gets affected. i-altari lakho bese liyathikabeteka. Yes. You find yourself, you are no longer praying. Utikhandza lapho ungasakhoni nekuthandaza. Amen. You are affected. So uthikabetekile. And let me teach you something. Ase ngikufundise You see, I need you, Bazalwane. I'm a person. ngiyalidzinga I need you. But I will never tell you kodwa ngeke ngikutshele not to take a job from South Africa ukuthi ungathathi umsebenzi le South or Africa not to take a job from Simunye. noma ungawuthathi umsebenzi But eSimunye let me tell you, kodwa ngitshele na not every job akusiwo wonke is umsebenzi your job. longewakho Because any job ngoba wonke umsebenzi that will kill the fire umsebenzi lo tawuphuleka Inside of you lo la ngekhathi is not of God. awusiko waNkulunkulu. Mara ke nina bazalwane anilaleli ngiyanazi. Angaze sengikhuze bangakho abantu labandleni. Lo msebenzi lona sesakusiwakho. Athi ya ya mfundisi. Awuthathi. Baphi nyaka? Baphi nyaka? Bawuthathe ngenkani angisho. Uthi uyambheka umuntu akuna stress. Singakanani? Sebenza na sebenza from Monday to Sunday. Alale ngabo 10 ebusuku avuke ekuseni nga 6 wasemsebenzini. Wentani? Ucilatekelana emva kwaloko uve bathi hayi nami kule nyanga sesikholela sinayo imali but sokubhadala. Yeah, mara niyahlupheka abantwana basekhaya. Leave things Yekela tintfo that are going to kill the altar in you. letitawubulala leli-altari lelakuwe. So how do you keep the altar? Uligcina njani leli-altari lakho? Number one, Kwekucala ke through repentance. ngekuphendvuka, Through repentance. ngekuphendvuka. Through looking at things in your life Ngekubuka tintfo empilweni yakho that are disturbing your relationship with the Holy Spirit. letitsikabeta lobudlelwane bakho naMoya. We are commanded. Siyaliwe. First Thessalonians chapter 5, Lapha kubaseThesalonika Verse 19. Sehluko 5 verse 19. not to quench Ekutheni singawucimi the Spirit, moya. not to quench the fire Singacimi lo of the Holy Spirit. wamoya. We are also commanded Futhi siyaliwe. in the book of Ephesians, Encwadini I yabeseFeso. believe it's chapter 4, Nansi isehluko around verse 30, lapha verse 10. not to grieve Ukuthi singamdzabukisi the Holy Spirit. moya longcwele. The Holy Spirit Moya longcwele is the greatest treasure ungile ingcebo that you have in your life. lonayo Protect it. Yivikele With all your heart. ngenhlitiyo yakho yonke. We have this treasure Sinana ingcebo in our earthen vessels. la esitsheni sethu selibungu. Hallelujah. Hallelujah. And we need to protect this treasure. Kumele siyivikele le ngcebo. So we protect this treasure Sivikela le ngcebo by repentance. ngekuphenduka Because we are human. ngoba siba We do sin. But siyona let us go back to the Lord kodwa sibuyele and say, Lord, I'm sorry. sithi Nkosi I'm ngiyaqonda changing my ways. ngishintsha tindlela Are you hearing what I'm saying? Ngiyangiva lekusho. Hallelujah. Hallelujah. You have to make sure that you change certain things in your life Kumele kuqiniseke ukuthi ushintsha tintfo to thile accommodate ekuthenini ke the life of an altar. toniketa indzawo lempilo yeli-altar Because the life of an altar ngoba lempilo yeli-altar is a sacrificial life. impilo yekutinikela. Are you hearing me? Hallelujah. I want you to have such a strong relationship with the Holy Spirit. Funa ube nempilo leqinile namoya ongcwele. Amen. Amen. That even if you find yourself going to a sangoma, Ekuseni noma ngabe utikhandza uye esangomeni the sangoma must chase you. lesangoma kumele kube ngiso lesicoshako. Yeah. Amen. A friend of mine Umngane wami ke got a car accident. wathola ingoti yemoto. Some of you know him. He was here 2023. Labanye niyamati bekala 2023. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Bishop Pitseng. uBishop Pitseng. Vincent, amen. Vincent. He got a car accident when he was young, as a young man. Wathola ingoti yemoto asemncane. Hallelujah. Amen. But he was born again, Kodwa ke bekatelwe kakhulu full of the fire. Agcwele umlilo womoya. His mother Makwakhe ke and his relatives netihlobo took him, bamthatha. hallelujah, Amen. to a traditional healer. Bamyisa enyangeni. Glory to God. Hallelujah. Who was of their church. Le bekasesontweni labo. Amen. Who was the pastor in their church. Abe ngumfundisi esontweni labo. As they were approaching the gate of this traditional healer, Basondzela lapha kuleli gede lalenyanga le. he was unconscious. Yena abeculekile. Amen. Hallelujah. Because of the accident, he was dying. Ngenxa lengoti. So he had no power to say no. Bekede manje. As they were taking him there, basamsonzela. they found the traditional healer Bakhanza lenyanga standing at the gate. Imile lapha And he said, emasangweni. Don't even attempt to take that one out. Yathi ningazami nekumkhokha. Jesus appeared to me last night Jesu uvele kimi itolo and said, if you touch this one, wathi mawutawukuthinza lo I kill you. Ngitakubulala. Think about that. Cabanga. Serving God so much Khona uNkulunkulu kangangokuba that God tells witch doctors, ekuthenini uNkulunkulu atshele ngisho don't tinyanga even think about it. ukuthi ningacabangi necabanga. I will kill you Ngitakubulala if you touch this one. mawuthinza lo. Yeah. I want you see these small children. Ngiyababona abantu abancane. I want my children to serve God so much Funa abantu abami nikhonte that even if your uNkulunkulu mother gets tempted nokuthi makwakho mangathi to yalingena bring someone in the home ekutheni nalesi umuntu to ekhaya cut you. ekutheni natokugada. Hallelujah. Hallelujah. When the man comes to you, Le ndoda mayithi itala they kuwe must see the fire of God. kumele abone umlilo And waNkulunkulu. like, no, I can't touch this one. Athi angeke ngikhone This ngekumthinta one is lo. different. Lona uhlukile. Hallelujah. Because you serve God. Ngoba ukhonta uNkulunkulu. That is how strong your relationship must be. Budlelwane bakho So you buqine kangako. strengthen your altar Uqinisa i-altar through repentance, ngekuphenduka through surrender, ngekutinikela fully surrendering to God. tinikela lokuphelele You no eNkulunkulu. longer drag yourself to church. Awusathi ke You no longer drag yourself to serve the Lord. awusathi donsi kukhonta uNkulunkulu. Number two, Kwesibili you strengthen your altar uqinisa i-altar lakho through spending time ngekuchitha isikhathi studying the word, udadisha livi laNkulunkulu listening to sermons, ulalela tishumayelo reading Christian books. ufundza tincwadzi That are building you. letikwakhayo. Hallelujah. Hallelujah. A believer Umzalwane must read at least 10 chapters a day. kumele afunze lokungenani 10 wetahluko ke ngelanga. Are you hearing me? Are you Hallelujah. getting this? Niyathola lokho. Every day, Onke you malanga must at least read 10 chapters. kumele lokungenani ufunze 10 Le wetehluko. nto yokuthi bazalwane niphephenya amavesi ngazitanga kuphi ayiphele bazalwane. Hallelujah. You must be committed Kumele ke to ukutimisele the scriptures. emibhalweni. Maningekho committed bazalwane nizopheka ukuthi kanti la mafutha abuya nini? Umfundisi wabuyisa nini la mafutha? Hallelujah. Mayangisida hayi kwasowume. Amen. Amen. Glory to God. Hallelujah. Asikusebenzisi lo. Hallelujah. Akusinto yethu le. My God. Just because we listen lokho nje ngiyofrya ngalokho. Bazokufrya kahle. Ngiyofrya amaqanza la. Amen. Hallelujah. Ningangiceli. Amen. Amen. Ngiyofrya hey bathi kuyapheka kupheka futhi ku healthy yena yabona mase kungakanani. Naku le kuthi ngakho. Hallelujah. Amen. Sekuqedile kuqedile kwenza umsebenzi lo. Ngeke usakubona lo sontweni. Amen. Read your Bible. Fundzani ke emaBhayibheli. Phela pheka umuntu ufuna umuntu uthi hey akufunzwe baba. Hallelujah. Ufuna umuntu umbheke uthi hey buka makhelwane. Thi makhe hey basabana bazalwane. Buka someone uthi hey uthi umfundisi akufundwe. Class alifundwe livi. Amen. You are keeping the altar burning. You are fanning, you are strengthening the altar. Number three, Kwesithathu ke you must have a life of prayer. kumele ke ube nempilo yemthandazo. You must have a life of prayer. Kumele ube nempilo yemthandazo. Hallelujah. Hallelujah. How many here Bangakhi ke la are able to at least spend 1 hour a day labakhonako lokungenani kuchitha lihora linye ngento praying? bathandaza. Lift up your hands. Phakamisa intandla tenu. At least 1 hour. Lift up your hands. Lokungenani lihora linye. Lift up your bazalwane. Anikho vele. Amen. Hallelujah. Nabafundisi. Hawu bazalwane. Ngaze ngalimala. Amen. Hawu ungumzalwane kanti uyini? Hallelujah. Let's start time pastor. How many of you say mfundisi I can spend at least an hour in prayer? Lift up your hands. Amen. Now, I'm going to say something for the sake of the rest of you. Don't feel bad, ne? Itawusho ke Hallelujah. Wena ungakhophoti, ungenzi so. Hallelujah. Relaxa. Hallelujah. I'm going to say this. Ngitawusho ke nako. Hallelujah. Amen. Glory to God. I'm not even surprised that you lifted up your hand. Amen. Angimangali ke ukuthi Ngakubona usenta lebo ukuthi oh okay. Amen. Hallelujah. Now, I want to show you something. Khona ngifuna ukunikhombisa kona. Amen. Amen. Here is how you pray Uthandaza kanje. for at least an hour. Thenini nje manje ungenani behora linye. Let me help you. Amen. Asengeniside. Here is how you pray for at least an hour. Uthandaza kanjena ke Using the Lord's Prayer. Usebenzisa ke lo mthandazo wenkosi. Amen. Baba wethu wasezulwini. Hallelujah. Right? Amen. Amen. Here is how you use it. Where are your things to write? Nentani bazalwane? Nentani bazalwane? Hallelujah. Nanki. Senzofuna ilingo. Here's another thing bazalwane. Ngicela ukuthi nginikhuthaza ngoba ngiyakhohlwa uma ngikhuluma timemedelo. Amen. Amen. Ngiyanikhuthaza make sure ukuthi niyamthola lo YouTube wami, ne? Amen. Niyamthola Facebook wami. Amen. So that you can grow and learn because I always put teachings on Facebook and on YouTube. Amen. Cela ukuthi niyakuthola lokho bonani ukuthi nenza kanjani. Amen. Tapa Word Center. Funeka YouTube. Na Tapa Word Center Facebook. Amen. Or Nicholas Dlamini. Ne? Hallelujah. Number 2, make sure ukuthi nina woyi-2 emanamba nawo amanamba asebenza woyi-2. Make sure ukuthi ninawo woyi-2. Amen. Bese ungibhalele uqele ama-poster so that njalo uma sinama-poster sinetinkonzo uplage asenisupporte inkonzo bazalwane. Amen. Nangabe nje sineposter nawe ufake lapha ukuthi sinenkonzo umeme bantu ne bazalwane. Amen. Cela kusenze njalo. Hallelujah. Okay. So how can you pray for an hour? Ungathandaza njani ke lihora? At least every day. Lokungenani onke. I will give you the our Father or the Lord's Prayer template. Ngitaniketa ke lokuma ke kwalenkonzo ngathi kwalomthandazo wenkosi. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. You will break the Lord's Prayer into 10 minutes intervals. Sitawuhlephula nje lo mthandazo wenkosi uhlukahlukane ke The first 10 minutes. Ngabo 10 minutes. Lo 10 minutes yokuqala. Hallelujah. Amen. The first 10 minutes. Lo 10 minutes yokuqala. It is the Our Father kulokuthi ke babe wethu who is in heaven. Losezulwini. Hallowed be your name. Balihlonishwe igama lakho. What is that? Yini ke lo? That is praise. Leyo ke. So the first 10 minutes. Lo 10 minutes yokuqala. Spend it praising God. Uchithe udumisa uNkulunkulu. You remember Psalm 103? Niyakhumbula ke tihlabelelo 103 verse 1. Livesi lekuqala. Bless the Lord, O my soul. Dumisa uNkulunkulu. Forgetting not what he has done for you. Ungakhohlwa lokho lakwentele It is him who saves you. Nguye lokusindisayo. Amen. Who forgives your sins. Logcolela Who heals your diseases. Lophilisa. So the first 10 minutes, Victoria. Lo 10 minutes you say, Lord, I thank you Uthi Nkosi ngiyakubonga for salvation. Ngensindiso. I thank you Ngiyakubonga for the blood. Ngengati. I thank you Ngiyakubonga for my life. Ngempilo yami. I thank you Ngiyakubonga for my parents. Ngebatali. There is a lot you can thank God for. Kuningi longambongela. And guess what? You may find yourself ungatikhandza wena spending a whole 40 minutes just praising God. 40 minutes wonke udumisa Singing songs to God. Uhlabela tingoma. It's still part of prayer. Solo ingxenye yemthandazo. Are you hearing me? Hallelujah. Then the second 10 minutes. Bese lo 10 minutes wesibili. What does it say? Uthini ke? It says thy kingdom come. Uthi umbuso wakho awude. Hallelujah. Hallelujah. Thy kingdom come. Umbuso wakho awude. Your will be done on earth. Intsandvo yakho ayenteke emhlabeni. Hallelujah, as it is in heaven. Njengasezulwini. You start to pray. Uqala ke for the things of the kingdom. Thandaza izinto temfundo. Father, I pray. Babe ngiyathandaza. For my family to be saved. Thandazela umndeni wami I pray. Ngiyathandaza. For my brothers to know Christ. Theni bobhuti bami You call them by name. Uyababita You speak the kingdom of God over their lives. Khuluma umbuso You speak the will of God over their lives. Khuluma inthando kaNkulunkulu. Already you are already in like 20 minutes. Lapho ke sowucithe bo Or even 30 minutes. Mhlambe 30 or even above. Mhlambe ngetulu. Are you hearing me? Ngiyangiva. Are you hearing me? Ngiyangiva. Hallelujah. After spending at least 20 minutes on those two prayer points. Emva kokuchitha 20 wa minutes. Hallelujah. Lawo maphuzu. Then you pray again. Bese uyathandaza. Hallelujah. Hallelujah. Give us this day Sinikete lelanga our daily bread. Sinikete sinkwa sangemihla. Hallelujah. Hallelujah. Here you pray for your needs. La uthandazela tidingeko takho. Ni understand bazalwane? Hallelujah. Awumane nje ufike emthandazweni ufuhleke ne? Hallelujah. Ngathi uzokumngani wakho. Nkosi ngicela umsebenzi ungibingelele nini? Amen. Ungitshele nini ngokuphila ngiyinkosi? Amen. You must praise. Amen. Hallelujah. Then you pray now. You pray for your needs. Uthandazela dzingeko. You pray for your money. Please, Pastor, pray for money. Thandazelani ba imali. Don't be afraid to pray for money. Ungesabi Because money is spiritual. ngoba imali So you have to call it in prayer. kumele uyibite emthandazweni. Pray for your job. Thandazela. Pray for promotion. Some of you, Thandazela phanyiswe. you're gonna be jumped Labanye benu nitawengcile. by promotions. Eh ningema promotion. Amen. So pray for physical things. Thandazela tintfo letiphathekayo. Hallelujah. Hallelujah. Some of you have got baby daddies. Labanye nabo baby daddy. Hallelujah. Who are working Labasebenzayo. but who are not supporting. Kodwa ke abakusiza. Pray about that. Thandaza ngaloko. Stop hating on the guy. Ungalo ukubhiza umnyama. Pray. Thandaza. Pray. Commanding in the spirit. Eh miyale lekamoya. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Pray for finances. Thandazela timali. Pray for your money for rent. Thandazela imali yakho yerent. Also pray for your family. Futhi uthandazele umndeni wakho. Their finances. Eh timali takho. Their things. Tintfo takho. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. What's the next one? Lokulandzelako yini? It is give us this day, forgive us our trespass. Sicolele tono tetfu. Amen. As we forgive them. Amen. Njengoba sibaxolela. You are praying, Holy Spirit, Moya longcwele. search me. Ngihlolisise. Hallelujah. What I do personally, Lengikwendako I pray that prayer ngithandaza leyo after mthandazo. praising, Emva kwendvumiso. after thanking God Emva kokumbonga and uNkulunkulu. praising God. Nekumdumisa I say, uNkulunkulu. Holy Spirit, fill me, Bese ngithi Moya longcwele ngcwele. search me, Ngihlolisise. forgive me. Ngixolele. I do that earlier. Ngikwenta lokho. You do that for 10 minutes. Kwenta nje imizuzu leshumi. Hallelujah. Then the Bible says Bese iBhayibheli lithi you move to the next 10 minutes, qhubekela kulo 10 minutes lokubonga. which is deliver. Lithini bazalwane? Do not lead us into temptation, Ungasiholeli but ekungcwele. deliver us from evil. Kodwa sikhulule kulokubi. Sesiba honest ke lapho bazalwane. Sesiyethembeka ke. So yasho ukuthi babe hayi uyangishaya. Sembathe ngiyanjimbilika. Bathe ngiyafasta hayi uyangishaya. Kanti ke ngiyambona ukuthi akekho ensandlweni yakho, ne? Deliver. Hello? Hallelujah. Mhlambe nje ukhanda indvodza yebantu ubathe uyabheka lesishwaphanyana salendvodza ne? Uthi mama uyangichaza lo bhuti kanti webantu. Thandaza ukuthi ngisite. Hello? Siyasitana nje. Nkosi ngiyalingeka. Niyazwa bazalwane? Ngila uletha khona tintfo letihlulako babe butshwala buyangihlula nangu December oh Nkosi yami ngiyoshona. Ne? Nangu Good Friday abanye bathabe bathi usifele mina ndobe ngi sivikelani bazalwane. Sivikela ukuthi banibonele emathaveni ne? Banishoot. Bathumele mina iclip. Bathi worship yakho. The intercessor yakho mfundisi. Hallelujah. Ubhiza usakha lapho ushona phansi ne? Kuhola wena phambili. Hawu. Yena lothandaza ngetilimi. Uyathanda Nkosi siya ngiyaqela ngiside kuyangihlula. Mawubona ukuthi kuyaqhubeka sodakithi mfundisi kuyangihlula na. Ngeke uqoshe mina abazalwane ekumeni phambi kwabazalwane mawusho ukuthi mfundisi mina lokhu kuyangihlula ne? Hallelujah. I'm your father. I understand. I pray for you secretly. Yet now, yami nawe ne? I pray for you, I help you. Hallelujah. Wayive ebantwini songaphuma labandleni ke ubaleke ukuthi umfundisi lo akalungi ne? Oh futhi ungasheshe umkwatele kanti bohamba utshela abantu. Mina vele bazalwane kuyangihlula. Nginama anginama bese mase thithi manzaba takho sothi thunyithwe ngimi ne? Amen. Hallelujah. Next ithini? Deliver us Ithi sikhulule. from evil. Hello bazalwane. Amen. Are you listening or are you sleeping? Hallelujah. Nanqumalo ngathi akasekho. Hallelujah. Are you listening or are you sleeping? Ngilalele na. Hallelujah. Hallelujah. Deliver us from evil. Sikhulule kulokubi. For 10 minutes 10 nje wemizuzu. you pray Uthandaza. against anything that the enemy is doing. Umelane nako konke lokubi sathane. Father, I stand against altars Nkosi ngimelana that are nema designed against my life. lakhelwe I stand against covenants Ngimelana that are netivumelwano. designed against my life. Lakhiwe kumelana nempilo Anything, yami. any trap Yikonke ukuthiywa that the enemy lesathane has set against me, akwakhile. let it catch fire. Akuthola Are you getting this, Bazalwane? Ngiyathola You lokho. are praying, amen. Uyathanda. Then it says, Bese lithi For thine is the kingdom. kingdom, Umbuso ungewakho. the power and the glory. Nemandla. Now you start bringing praise to God. Lapho ke so Again for 10 minutes. Futhi lapho ke Father, I thank you. Nkosi ngiyabonga. Thank you for hearing me. Bonga kungi. I thank you in advance Bonga for what we have done. nako lesongente. In the mighty name of Jesus. Then you keep quiet in the presence of the Bese Lord. uyathula ebukhoneni. You wait for the voice of God. Umela leli You wait for what God will say. Umela nako. Then when we come together uma sesibuthana on Wednesday ngalesithathu or on the prophetic day on Friday noma kuleli langa le or prophetic on power hour service, noma kuleli langa le when I say, uma ngithi is there anyone khona yini with a word from the Lord? lona live levela Then you rise up. so yasukuma When I was in prayer, bangisemthandazo the Lord showed me this. uNkulunkulu ungikhombise When I was in prayer, bangisemthandazo God gave me this verse. uNkulunkulu unetena It's a sign lelo that you liphawu are praying. lokuthi Now, what I just gave you, lenginete you kona don't have to pray in tongues for you to do this. kumele uthandaze ngenhlimi ukuze wente lokho Hello? haleluya It's not only for tongue talkers. akusiko abantu abakhuluma Are you hearing me? You can pray this prayer awuthandaza with your Siswati ngesiswati mixed sakho with English. usibhicele singisi Then maybe you can put some vendor there as your tongues. Amen. lapho nesivenda Hallelujah. But you can pray this prayer kodwa ungawuthandaza uthandaza and you can pray for an hour. futhi ungawuthandaza You can ngomona. convert what I just said ungagucula le and make it 20 minutes intervals. ukwente ukuhlukanise ngabo 20 minutes And you can pray for 2 hours. uthandaze You can make it 30 minutes intervals akuhlukanise ngabo 30 and pray for 3 hours. uthandaze You can make it 60 minutes intervals uhlukanise ngabo 60 and pray for 6 hours. 60 wemizuzu uthandaze 3 hallelujah Hallelujah. amen Prayer umthandazo is possible. uyakhona ukuthi Give God a big hand of praise. asimthomiseni uNkulunkulu ngemshaya yakhe Hallelujah. hallelujah Amen. amen Then I'll give you just two, I think. Amen. ngiyaniketa ke maphuzu Hallelujah. amen You strengthen your altar uqinisa i-altari lakho through having a life of fasting. ngekuba nempilo yekuzila Let me ask you, class, asenginibode ke which day is your fasting day ngiliphi In a week. ilanga lakho lekuzila nje evikini that you know that this one I usually use it for fasting? lo lati ukuthi yabona leli ngilisebenzisela kuzila Okay, don't answer the question, ngawuphendula lo mbuzo but let me throw it as a challenge. asengiwuphose nje njengesayensi Amen. amen Have a fasting day. yiba nelanga lekuzila Asiphumuze le metabolism yebazalwane ne? haleluya Hallelujah. Lesigayo sakho seliphalisha asophumute phela. haleluya Ingakho liphepha phathwa tinto bo appendix nani nani ne? Ubhizi uhlala uthi kubuhlungu kubuhlungu. Kubuhlungu kodwa ubhizi cha. Hlafuna uzihlafuna zasontweni ne? Hallelujah. Seniphumule bazalwane ne? Yazi ukuthi ngendlela abanye bethu sidla ngakhona. Udla uze udle ngamalanga we fasting. Mase nje simemetela i fasting ye 3 days la. Uthola sodlela apple. Am bese sathana athi aqhubeka usalulidla uyoqala after. Uliqethe bese uthi akusana ngisale ngidla vele. Hayi bazalwa sesimele. Amen. Strengthen your life qinisa impilo yakho with fasting. ngekuzila What are we strengthening here? yini lesiqinisa Your altar. li-altar Especially you worshippers, you must have a strong altar. ndinike ama-worshippers kumele libe ne-altar leqinile Amen. You haleluya must have an altar. When you take your mic mawuthatha i-microphone and say, Bazalwane, we're gonna worship. uthi bazalwane sesitawudumisa Angaqondi ukudraga bazalwane abanye basazogibela amen. But worshippers, when you come to worship, manita kutodumisa before you come to worship, ungakakedi kutodumisa you have a scripture. uba nembhalo Amen. amen That you were reading when you were praying. lebe ufunza When you come here- uthandaza mawutana Amen. Greetings, bazalwane. You start with prayer when you come here. cala ngemthandazo Oh, Father, we thank you. Nkosi If you siyakubonga are filled with the Holy Spirit, mawugcwaliswe ngamoya You are praying, you are praying, you are charging the atmosphere. Lord, we thank you. Thank you for the blood. Amen. Let us pray. You are getting us in, Bazalwane. Let us pray, Bazalwane. Let us pray. We get in, we get in. Now, now, you are greeting us. Greetings, Bazalwane, in the name of Jesus. Hallelujah. Amen. We are going to worship God. As I was praying yesterday or in the morning, the Lord revealed ABC to me. Here is the scripture the Lord gave me. And I said, Bazalwane, in the book of Psalm 23, the Lord is my shepherd. And you just charge the atmosphere. Then you sing. Hallelujah. Bantu abamanizi ke awumafika lana bamba imali. Uthi noma kunje nje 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 nje. Hayi, awufike nini lapho? Take it easy. Amen. Get us in. Hallelujah. Charge us. Hallelujah. Yes Lord. Sengabashumayela boNxumalo ngale ntshumayelo lela ngaze ngadinwa. Amen. Charge us. Yes Lord. Haleluya. Manje sekuseduzane nje ukuthi makuhlabela labantu abadala boNcuma noma ke Mdlovu ngente so. Faka isibhakela. Labantu abadala. Haleluya. Because ngihlala ngisho ukuthi manifika la phambili don't just sing. Charge us. Lead us. Abantu baholwa abazalwane ne. Bantu abatshela siphakameni sentandla. Asimeni ngetinyawo. Ngoba abantu bayokubuka nje abantu. You understand? Asimeni ngetinyawo. Let's lift up our hands. Let's close our eyes. Khohlwa ngemngani wakho. Lapho uthenga nomngani babhizi bancintana ne. Khohlwa ngomngani wakho sesebukhoneni benkosi. Uyabafaka. Lento lena uyifunzaphi? Uyifunza mawuhlelile emthandazweni. Mawuthatha ema fasting. Niyavakala bazalwane. Hallelujah. Then lastly, then we pray. Wegcina bese siyathandaza. We said you charge it with fasting, right? Siteke hallelujah. Uticinisa ke ngekuzila. Ngoba vele ashongo ukuthi hallelujah. Hallelujah nasemhloko. Hallelujah. Hallelujah. Amen. You strengthen your altar Ucinisa i-altar lakho through fasting. ngekuzila. Amen. Hallelujah. Glory to God. Amen. Let me pick just one thing, then we pray. Asengithathe into yinye bese You strengthen your altar Cinisa i-altar lakho through giving. ngekunikela. Yes. Hallelujah. Pastor Perfect spoke about giving the other day. Mfundisi Perfect ukhulumile ngekunikela. For those who were here. Kulabo bebakhona. Hallelujah. Amen. You strengthen your altar through giving. Cinisa i-altar lakho ngekunikela. When you are not a giver, Bawusintu lonikelako. a habitual giver. Ulonikela nje njalo njalo. Hallelujah. Amen. Your altar is very weak. I-altar lakho That is why the enemy beats you in finances. Ngiko Sathana akushaya etimalini Because you are not a giver. ngoba usintu lonikelako. There are some Christians, Kunebazalwane ke when they have to give, say they have to give 20 rand. makumele anikele 20 imali. Zukuzuku. Hallelujah. The stress that comes, Kukhathateka lokufika kulapho. that comes with giving 20 rand. Lokuta ngekusanikele Umbona anikele sehamba 20 kancane njengaPopeye ngibani lo Popeye wakaTom and Jerry. Mbona sekahamba kancane sekajabhile. Kwenzakaleni unikele. Nabazalwane. Kunzima. It's very strengthen your altar through giving mzalwane. lakho ngekunikela. Be a giver. Yiba umlonikelako. Sometimes when you go and buy grocery, Ngalesi sikhathi mawuthenga igrocery. buy it for your neighbor that doesn't have it. Ithengele makhelwane wakho lote yona. Buy just one braai pack Thenge nje ibraai pack bey. and see what the Lord is going to do in your life. Bone ukuthi uNkulunkulu utawendani empilweni yakho. Be a habitual tither. Yiba umuntu lohlale anikela akhokha kweshumi njalo. Let me show you why it's dangerous to tithe. Yi asekukhombisa ukuthi yini kube ingozi Because some of you are planning to tithe one day. ngoba labanye benu Yeah. When you are earning 10,000. Ndawukhokha lapho senithole 10,000. If you are not tithing mawungakhokhi kweshumi while you are earning 1.5, nami awuthola 1.5 ah, forget. Khohlwa. You will never tithe when you earn 20,000. Ngeke ukhokhe kweshumi masewuthola 20,000. Into lebuhlungu ke bantwana basekhaya. Hallelujah. Ngokuthi maye siyanithandazela. And ngalokho ukuthi leli qobo lethu lale ngilosi yethu ayinamona, ayingokuthi awukunikela utithe, ne? Sinithandazele niphumelele nihole bo 30,000 kanti bovele unganikeli ngesacelele phasi. Ah, masole 30,000 khona hawa. Eh basifuna imali. Hayi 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 hayi. Sebenzele nzima leti mali tami, sethi mali takho manje ne? Why? Because awuzange upractice kunikela nokukhipha kweshumi sesephansi. Asiyipracticeni le nto bazalwane. Asithi fundziseni le nto. Niyangizwa bazalwane? Asithi fundziseni. Tifundzise nje ngokuthi yathi mara phela umfundisi u full time ku ministry ne? Unake libandla. If mina ngingakukhiphi kweshumi especially nalenisebentako kakhulu ne? If mina ngingakukhiphi kweshumi then ngithi umfundisi yena ende njani? Or angijoyina emafemini njengabo. Siphume soyithunga 7. Hallelujah. You need to train yourself to tithe. Kumele uticeceshe lokho ukuthi ukhokhe lokweshumi. Niyangizwa bazalwane? Hallelujah. Lokuthi train abazalwane ukunikela sasithandaza hey phela abazalwane bafuna sibathandaza kaningi ubathandaza. Basethi bazambamba mina. Ngazambamba ngiyantshela. Lokuthi fundzisa lokunikela bazalwane kwenzani? Nginibekisele nje. This is my last statement. Sizoba ne project ebandleni ne? Yesondlo lezo zamasinyane yokondla bantwana amen na labanganako ukudla kuzobe kuphekwa la amen every Sunday nje uma uphuma enkonzweni uthola iplate. We'll be having that project lesi sitweke bantwana bakaNkulunkulu labanye labasponsorako amen hallelujah. Ndobe ngithuma laba boncumana amen, ngithuma laba bo make Maziya amen hallelujah. Nihambe niyothenga le. Ni understand? When you are a giver, yazi ukuthi uma umuntu onikelako namfundisi makakuthuma netimali uyakhululeka. Kokuthi aze ngithi umuntu onikelako la. You understand? Ngoba nanga nanganikela azasikwati ukuthi imali uyayintshontsha kwenzakalani ne? Kanti uma unikela siyathi ukuthi wena nemali nayi qha kahle. Niyeva Nqumalo? Hallelujah. Mangamboni umnikelo wakho Nqumalo ngeke ngazi mina. Nqumalo lona lothi nguye phela lonemoto. Mara singamthemba yini or siyothi masithi faka R100 petrol afake 250 because akanikeli. You understand lento leyo? It's very important that you have to develop a strong character of giving. Because noma tifika leti mali noma bebakunikeze 7000 ngiyonihloma yona. Ngihamba niyothenga. Ningiqabanise ke nina nalabelungu. Ukuthi hayi mkhozi ngeke basibona sithenge ipanarotis. Sidle sibadzala. You understand abazalwane? Udevelopa kuphi lo moya ekunike lena siphameni sibengenya. Did you learn something? Amen. Hallelujah. Be a giver. Be a giver. Let us pray. Sibonga uNkulunkulu. Amen. I want you to pray to God and say, Lord, help me to protect my altar. Ne? Ngisize ukuthi i-altar lami lihlale liqinile. Lihlale li proper. Amen. Let us pray. Father, in the mighty name of our Lord Jesus.